Bap-bei ma-bon lok, bego akke mui Probhu Jisu Kristo nange tomare salam janilung. Ecche badi gurinei dokkino bebare, dan dokkino bebare Christian torobottun hoda hobattei mui jem. Doye gurinei je nahi se thago, ei hodagano bebare buji paribattei ar ordogan hobor pebattei mui tomare begokke hujuli gurilung. Ecche amar mul hodagan olode dan dokkine loi aji jadonde sigunore udar gorana. 2 Korin 9 bak 16 hoite 15-ot ami madele hobor pebong. Dan dokkina hole ami bekkune hobor pei. Dan, bana bili Christian-o dan agede siyen noi. Dan bibhinno dhormot dan hobar age, dan dibar age, besibak amar Christian-ottun dano bebare mui badi gurinei hobattei jem. Dan ami bekkune hobor pei. Dan olode tenga poije, je hono jinis ami onyo jonore sahajjo ar je hono tarattei, tarar baloidottei ar tarar ham guribattei, tarare sip purinei ar hoj penei ami di de, sigun olode dan. Dan dokkine ami di de sigun henguri ami di, hittei di, hi harone ami di, siyeno amar hobor penar usit. Amar Christianor Issore aji jadonde sigunore udar gocchede olode dan dokkinaloi. Hitte hole amar heye, amar atta, amatte suk pebatte Issore tar ekko guri po Jisu Kristore te amare diye. Protidin amattun mone hoide sini jinissani ar bajibattei amar lagede sini, bhat pani, uron pinon, thebatte ar ghor duor amar lage. Amattun lagede sigun olode Issore amare somoy mujim te amare de. Se badeyo tar ekko guri po Jisu Kristore ei songsarot te padeye, jene ami tar darai mukti pottan ami penei, tare juni ami bicches gurinei, tare juni suron gurinei, tar nange ami somoy hadele moron hale ami sorgobaji obong. Se pottan amare dibettei Jisu Kristore, Issore ta ekko guri po ei songsarot padeye. Siyen olode dan, manganar dan. Tahole ami Christian-une henguri ami dan dibong, ar hitte dibong, hi harone dibong, siyen ami badi guri hobar chesta guribong. Ek lombor olode bibinno dan. Bibinno dan Issoror ham ami guri paribattei nanan babodor dan ami ar nanan babodor jinis ami di. Siyottun hoi ekkan ami hobatte jebong. Ek lombor olode doje ek. Manuchchune Issore hamakkai dibatte sotto dede, siyen olode doje ek. 10 bage ek bak. 10 bak gurinei ek bak dena. Adi sristit adit bak, Bed adit ami peyede olode Issorottei sigun pobitro. Ar Leviticus 27 bak 30 ar 32 ami rujuni sele manje doje ek jodi Probhure no don, Issoror jinis tara sur gocchon. Malakai 3 bak 8 adit ami peye. Malakai 3 bak 8 adit peyede je nahi doje ek Issorotte no diyon, tara Issorottun sur. Ar Malakai 3 bak 10 adit doje ek bicche jigune ei songsarot ami thagode onsur dena. Sanne guri ami pobitro Bible-ot Issore amare hoye. Tahole doje ek ami Issore sangadik guri amare ashirbad gocche. Tar ekko guri puo Jisu Kristore te amare diye. Se badeyo tar haman ami guribattei bol shokti, gyan buddhi te amare diye. Se badeyo hebar uron pinun dhon sompot te amare diye. Gyan shokti ar bol shokti sanne guri amare te de. Tahole ami tare jigune bicches guri, Sigune ami 10-1 hamakkai dibar lagibo. Hittei sedok te amare hoj peye. Te amare hoj penei tar jibonan pojjonto diyegi. Se jagar ami 10-1 juni ami no di, tahole ami Issorottun suk. Issoro suk degar ami sur. Tahole bap-bei ma-bon lok, ami Issoro suk degar sur ami obatte mone hoi, nahi sur no obatte mone hoi? Sur juni obatte mone no hole, amar hamakkai je pobitro Bible ami peyede de sanne guri, ami 10-1 Issorotte diye puribo. Bile Issorotte mone hoi de, Issorottun tenga poije lagon de, siyen noi. Issorotte ami juni dile, siyen amar tare hoj peye, siyen. Issoro nange jini ami di, sini olode tatte tare ami hoj pede sei sinnogan. Sittei 10-1 dibettei Issore amare mone hoi de sanne guri ami tare, Issorore 10-1 ami hamakkai diye puribo, ar amar dibettei amar ontorot amar tho puribo. 10-1 ek dagi ami no buji. Ekdine ami gabur gurile 300, 3 hoite 400 ami pei. 3 hoite 400 juni ami pele, siyot 400 tengattun 10-1 olode 40 tenga. Tahole 40 tenga amattun sip pure nahi? Te maje juni ami 10,000 pele, hattei 1,000. Sanne guri 10-1 mane. Judi Issore judi amare hoi, tui judi 10-1 tui no diyoj, to jibonan ses guri dim, hole hi hobe? 10-1 sitte amare tor jibonan ses guri dim do no hor, te hotte more, mor ham guribatte more juni hoj pai, tor tui 10-1 more de. Sitte bap-bei ma-bon lok, ami juni jigune Christian ami biccheji, Jisure biccheji, ar Issore amare udar gocche bile ami juni bicches gurile, tahole tare ami hoj pede siyen degebatte 10-1 ami dibette chesta guri. Hittei 10-1-kun olode Issoror, Issoror suk degar ami sur no oi para, ami 10-1 jettur pare dibettei ami chesta guri, jene Issore amare ashirbad de para. Ami jodi di, Issore amare ashirbad guribo, ami jodi no di, Issore amare ashirbad no guribo. Tahole ashirbad pebatte ami 10-1 Issorotte ami di. 2 lombor olode dhormo ghor tulibatte dan. Dhormo ghor olode pobitro than. Bicche jigune thubenei ekkan jagar dhormo ghorot tara somenei Issorore baini goron, Issoro hoda sunon ar Issorore tara suron goron. Sei ghoranotte, sei ghoran sangadik amar dorkar. Hintu sei ghoran banibatte gai gai honodin no udibo. Amar tenga poije lagibo siyot. Gaj hinde je hono jinis ghor tulibatte, se dhormo ghoran tulibatte amar tenga poije lage. Sitte tenga poije amar dan dokkine diye puribo dhormo ghor tulibatte. Jene Issorore ami ekkan jagar tar bicche une bhokti guri pari, tare surong guri pari, ar tare dagi pari batte. Sitte tenga poije amar je jeddur pare dhormo ghor tulibatte dan dokkina amar diye puribo. Raja Davida tar amolot te nijei temple-an tulibatte te dan dokkina dibatte ta manuchunore te hoye. Je jeddur pare tara dan dokkine don, te temple-an sanne guri tulo oye. Sitte amiyo dhormo ghoran ami tulibatte, dhormo ghor tulibatte, Issorore bhokti gorede se ghoran, tobona ghoran ami tulibatte dan dokkine ami juni hamakkai Christian juni ole amar diye puribo. Probhur thai diye ghorotte jedokko pare dan amar diye pore. Sanne guri Exodus 25 bak 2 adit ar 1 adi ami peye. Sitte bap-bei ma-bon lok, ami dan dokkina sombonde ami je jeddur pare Issorore ami juni hoj pele tar 10-1 ar tar dhormo ghor, tobona ghor tulibatte ami dibong. Onyo jinis, onyo jonore sahajjo gorana, siyen ekkan dan. Onyo jonore sahajjo gorana. Onyo jonore henunguri ami sahajjo guribong? Onyo jonore sahajjo guribong de ikke nei nadong sara, sagor agon. Taratte hebar nei, bhat hebar nei. Sitte ami judi tarare amar sok degar, ami judi amar bebure amar bondure jodi ami sahajjo no guri, tale amar Issoro hospanagan hudu? Sitte Issore hoide, tomar ekko ek goloj paniyo honodin magana no jebo. Tumi jiyen do siyon tomare ashirbad gora obo. Sitte gurib dukki ene nodong sara sigunoreyo jeddur pare Issore amare sahajjo guribatte tattun amare mone hoi. Te janye guri sahajjo gocche, ami tar bicche juniyo tareyo sahajjo guribatte tattun amare mone hoi. Sitte bap-bei ma-bon lok, dan dokkina sombonde onyo jonoreyo ami dan dibatte amar ja dhon sompot age, sinno pocche guri ami di parile hub gom obo. Ar dibatteyo Issore amare mone hoi, jeddur pare ami amar at, amar babinei tarare dhon sompot onyo jonore ami sahajjo guribatte, dibatte chesta guribong. Aji jadonde sigunore udar guribatte amar horoj gora puribo. Aji jadonde sigun honna? Aji jadonde sigun olakke jigunore Issore bicche no jan. Sotto Issor ber bicche no jana sigune, sigun olakke aji jadonde sigun. Hitte hole tara ei songsarot, songsarot ide tara aji no jadon, hintu jokke muribek, ei songsarot jokke udi jebak, raja ok, thagoye ok, majon ok, lega pora ok, bul ok, salak ok, je hono jone ekdin bekkune ami muribong. Ei sigune tara no motte, tara attabo ei songsarot thagede rokke, moron hale tara attabo rokke obatte, sigunore amar rokke guribatte amar dan diye puribo. Henguri dibong, ikke amar rajai dhormo prochar guribatte tara jadon. Evangelist, missionary ar je hono procharok amar rajai dhormo prochar guribatte tara jadon. Hittei aji jadonde sigun Issoro hoda no suninei, bicche no jane sigun, tara juni no sunon, tara henguri bicche jebak, sanne guri ami peyei. Sittei tara bicche jei paribatte procharok tara jan. Procharok jeinei tara idu dhormo prochar tara gorondoi. Sigune, sigunor hoda suninei aji jadonde sigun jene Issoro pokke tara enei tara attabo moron hale rokke obatte sanne guri procharok amar pada pore. Sitte se procharokkune tara jei paribatte tenga poije amar lage. Tenga poije ami juni no dile henguri ami tarare padebong? Tenga poije juni ami tarare no dile henguri tara jebak? Tenga poije juni ami tarare no dile henguri tara prochar guribekkoi? Sitte bap-bei ma-bon lok, tenga poije dhormo prochar gotte ar aji ji attagun sorebatte olode tenga poije hamakkai lage. Sitte je jeddur pare aji ji attagun udar guribatte ar aji jadonde sigun rokke guribatte, moron hale sorgobaji oibatte, Issoro hospanagan tarayo horebatte amar tenga poijegun ami horoj guri, jene tara bicche jenei se tenga poijeguno darai Issorore tara, Issoro hoda suninei, Issorore tara bicche jenei, Issoro samne tara ei paron para, ar moron hale mukti pottan tara pebatte, sitte Issore tar bicchegunore te padar. Sitte ami jei no parileyo amar tenga poije durinei, dan dokkina durinei ami Issoro haman guri pari. Ikke mui Songtettun Marpara jei no parong, Marparattun Parba jei no parong. Hintu mo ajai ek dagi jadon. Sitte tarare juni ami tenga poije di, Issoro nange juni ami tenga poije di, Issore se tenga poijegun durinei se manuchunore te padai. Robert Arthington ekko majon Christian, Englandor tar dokke majon nei. Tar tenga poijegun te sangadik dan gore, tar tenga poije dan nor darai dijon missionary Mizoramor pojjonto tara ecchon. Mizoramor jokke ecchon, sigune prochar gurinei Mizoraman jaran Mizo elak ar onyo jat agon, sigune Issoro hoda suninei tara Issorore tara baji loyon ar attar rokkegan tara peyon, moron hale tara sorgobaji tara obak. Jigun nahi tare bicche jan. Hintu jigune tare bicche no jan, sigune honodin sorgobaji no obak. Sittei amar dhon sompot durinei Issore tar dhormo procharan te gure, manjue durinei manuchunore te padai, sitte jeddur pare ami Issoro haman ami guribatte. Ar aji ji attagun Issoro sidu, aji jadonde sigun Issoro sidu anibatte amar dan dokkine diye pore. Dan dokkina dibatte amar huji guri ami dena usit. Huji guri juni ami dan dokkina no dile Issore honodin sigun baji no loi. ar goji no loi. Amar jibonan pojjonto te loi pare Issore, e sitte amar jibonan loi pare sibere ami tar prosarok ham guribatte je jettur pare dan dokkine ami dibatte ar horoj guribatte tattun amare mone hoi. Rajar Davida dan dokkina horoj no gocche guri te honodin tobona gorot Issor loi dorson no oi. Sitte amiyo dan dokkina loi ami Issor loi ami dorson obong, tar haman jene puripunno oi ar tar prosaran des bagini, goti bagini du prosar gora onei ar je je nahi tara se dhormo prosar sunon, siune Issorore tara baji loinei ar goji loinei ar moron hale sorgobaji oi paribatte, sigun olode amar atta rokkigun. Aji jadonne attagun ami rokke guribatte, aji jadonne manuchchuni rokke guribatte dan dokkina ami jettur pare dibatte amar dorkar. Dan dokkine loi raja dejchan ojar oi. Dan dokkine loi raja dejchan amar ojar, ami ojar oi pari. Raja dej hole hui? Raja dej hole olode Issoro dejchan. Ei songsarot Issoro dejchan ekdin lungibogi. Ei songsaran bojjebo, Issoro dejchan ojar obatte sitte jeddur pare ami tar bicche une dan dokkine loi ami ham guri ar dan dokkine dibatte amattun mone hoi lage. Se manucchuno sidu gom hoboran prosar guribatte sangadik dorkar. Ami jei no parileyo ama rajai jadonne siuno sidu. Raja dejchan, Issoro dejchan ojar obatte aji ji attagune ar hobor no peye sigune Issoro gom hoboran tara hobor patte jigune jadon sigunore ami dan dokkina dibatte amar lagibo. Hittei hole dan dokkina juni no ole, henguri tara jebak, dan dokkina loi juni no ole, henguri tara prosaro ham guribek. Sittei ama raja jigune jadon, sigunore bol dibatte, Issoro dejchan ojar oi jebatte, jettur pare dan dokkine ami dibatte chesta guribong. Gom hoboran prosar guribatte manje je paron para dan, dhon sompotti lage. Dhon sompotti thebatte ole amar dan dokkine diya pore. Se dan dokkinani ami sinno pucche guri je jeddur pare ami dibatte chesta guribong. Bap-bei ma-bon lok, Issorotte ami tar biccheji ami tar dara olong. Tar doi dara ami biccheji olong. Tar biccheji juni ami hi ham guribong? Tara dan dokkina. Dan dokkina juni ami no dile, dan dokkina no dile, tar dej ojar no obo. Aji ji attagun ta idu nije no paribong. Ar doje ek juni ami no di, Issoro dej ojar odo noi, ar ashirbado ami no pebong. Sitte ashirbad juni ami pebar ole amar ekke diye puribo. Issore hoye tumi do, mui tomare dim. Sitte bap-bei ma-bon lok je jettur pare Issoro rejjotte ami ham gurinei ar aji ji attagun ami udar guribatte olode dan dokkinagan begottun bej amar gunor. Sitte bap-bei ma-bon lok, murot puri ami babi sebong Issoro rejjotte honna hoddur ami di. Sip pure nahi, sip puri puri ami dena osin noi. Sinno pucche guri je nahi de, sibe ashirbad pebo. Sanne guri Issore te amare hoye. Sitte je jettur pare dan dokkina badi guri, dan dokkina bepare badi guri ami sunile seni ami amar ontoro ami raginei je jettur pare Issoro rejjotte dan dokkina dibatte mui tomare Jisu Kristo nange hojoli gorongor. Bego ses polar amar ekkan ontoro amar ragana olode dan dokkina loi ojar guri prosar guri ham guribatte henguri ami bol tulibong. Dan dokkina loi ojar guri prosarok ham guribatte henguri ami bol tulibong. Siyen ami bekkune babinei bekkun bego sejor tomare huji hoda hoinei ei Jisu Kristo nange tomare huji hoda hoinei ei somoibo iyot thum gurilung. Amen.